Malɛ, malɛ, ɛn ma mual dial can te wär mi gua, yuɔp kuäär malɛ kɔnä. Ɛn tiɛ gat mi tɔn dee bɛ luäŋ ni jɛ kä media. Ji̱n gat mi ji̱n wut i̱ ci gua wut ɛ ciɛ cop ɛ di wi̱i̱ cär kɛ ciɛ kɔnɛ. Ɛ gari luak ɛn ɛ pal gari ca na mak ɛ bɛr. Ɛŋu bɛ bi mɛn kɛ jɛ mɔni? Mi te jɔɔl rini kum mi wä ni kɛn kɛ wä thi̱n. Mi cikɛ yɛ ma̱k cia dee nyieeny kɛ cieŋ cäkɛ kɛ mɛc ci Kuoth yɛ dee la wä kän thi̱n. Mi ciɛn ɛmɔ cu nyɔk gat dee ciɛ mi gɔaa ciɛ thuɔ̱k mi ci la̱t. Ben mi cikɛ ben cikɛn jiɛ bi thuk. Kä mi cakɛ thuŋ wä juɔc ɛ dhɔl. Ram kɛl i̱ ci duli ciɛ duli ti jɛn ta̱a̱ ko̱o̱r. Näk naan rɔɔdiɛn. Cu wi̱i̱ mi cär kɛn mɔ nyɔk kä media ji̱n wun mi di̱i̱t mi cär kɛn mɔ ni ci ji̱ lɛn a gan mi tɔt. Ku män la baap gat dee wut ɛ cäŋɛ mi tek run 14 la ko̱r ɛ ŋokɛ. Ɛn i̱ kuäär mal i̱ yɛ Kuoth yɛn i̱ diaal ti kä Jubɛ, Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛ. Bär luɔt kɛn i̱ jɛ ni yɛn ji̱ Jubɛ cuaran la rɔ gaŋ i̱ ji̱ panydu. In i̱ kɔn rɔr mi te nueet ci na go̱r ɣöö jɛn i̱ bɛ te jɛn i̱ kɛ ɣöö cɛ tuk i̱ pi̱i̱ ɣöö nɛmɛ tɛr kä kɔn i̱ jɔɔ ta̱a̱ lät. Nɛmɛ ca tɛr kä kɔn cuanɛ käp ɛ la mi thia̱k thia̱k, ka̱m ni jɛ la mi thia̱k thia̱k. Mi tëë mi gua̱a̱m mi dee yɛn i̱ jiɛ ŋuak gua̱r i̱ cuɔt yɛn bi dee yɛn i̱ cuɔt wi̱i̱dun i̱ ɛŋ ram ɛ te wäc ɔ kɛl, wäc ɔ kɛl i̱ yɛn rɔ gaŋ kɛn. Cuarɛ nyuur ba ŋi̱i̱c la rɔ mi ji̱th. Kɔmɛ bär go̱r mɛ la̱th ni jɛ gua̱a̱r na nhɔk kɛnɛ ba la̱th thi̱n. Gɔaa Kuɔth Nhial puɔth yɛm nɛ kɔ diaal te pany duŋ nɛ diaal te kä tar pam mɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛ cɛ lɔcdɛ tɛk lɔc. Ɛnɔ. Kɛl mɛ gua̱a̱r lɔŋ yɔɔt ta̱a̱ lät ɛn gaatkä. Lo̱k ɛn wi̱i̱ ci wi̱i̱ a gatdä mɛ daan gatdä jiäk ɛ ca gua̱a̱ mi ci lat. Gɔaa Kuɔth Nhial niɛn kɛɛl kɛ yɛ kä Jubɛ. Kuɔth Nhial guiy yɛ waŋ malä kɛ jɛn wärä mɛnɛ. A liak te Kuoth cuŋni mi ci thaŋni kɛ guiɛr ɛ kui̱ gɔɔydɛ.